India Meteorological Department para weather update issue kura te Nagaland laga kunba districts te thunderstorms, lightning aro hawa maribole forecast kuri kena ase. IMD para weather forecast issue kura te aji April 11 te across state lightning activity warn kurishe. IMD para janaishe ki aji para shuru kuri kena pani gira logote thunderstorms aro 30 to 40 kilometer per hour hawa maribo. IMD laga district wise forecast hisab April 11 aro 12 te Mon, Longleng, Mokokchung aro Wokha te strong surface winds experience kuribole nishina ase. April 12 te Tuensang, Dimapur aro Peren te thunderstorms, lightning aro squally winds witness kuribo. April 13 te Tuensang, Zunheboto, Kohima, Dimapur aro Peren districts te thunderstorms aro lightning witness kuribo.